nang sahat tutongan ni bagas nami pasu-pasu na pinasaha ni amat taribata marhite malimna alanima para musik nami dilos na niruhan nami di bagas sa partikyanon asang giat tangi amat taribata manangihon sa luhu na diak katangyang nami doa kapangiduan nami jumulo majo alu-aluho namang amat taribata. Mauli ate mama, nung nga dia daluhok ko to mata de bata. Say di bayeleng masih pareon na. Laho tumangihon dia kapangiduan nami talumubisyan kami suhut. Asa totong tuhatay na mga ramoti na mangiring-iring akalak ka nami taluboy makatudong nami sa luho na. Di baga sa patikyanon alaluhong majamang tusituan na torok. Mauliat ya maamang nung dia luluh ko tu si doan na torok asa angkiat si sada tangiak kami si sada pangiduan tu amat tadi bata asa gabelas roha mangulahon-ulahon di baga sa partikyanon asa sahak na uli sahak na dinggan di sudi na kapangiduan nami pas sahaton ni Tuhan atong bayan majoramang godang mula-mulay. Maulat ma namalo nami nung nga di pa sa di baik kamu godang mula-mulay anggi matutu marmulak ka na uli marmulak ka na dinggan di hami suhu bolon buru bere ng ibebere sa luhut atong bay majolamang godang soba tunaliya na lolo talumubi makatuak ka na makahulong yung hami do hula-hula nami ba majolamang. Jadi mula tema di hamu par musik nami. Dia matutuak ka sa luhu na dia kahula-hula nami. Tarlumubi mi ka situan na torok. Nasi sada pangiduak kami. Sa luhu na wala dungadong. Dia kekurangan nami. Boy di mapon na sida marhite ulaono. Alanima di hamu par musik nami. Nasang giat lihat panggabian, lihat nang parhurasat di hami sa luhu na. Talumobi ma, di na nang majalo pasu-pasu pa doon saripeon. Anak do buru ni huriay, ba majolamang godang lihat di.
di hamu amang pemusik nami. Nung adi baik kamu di saluhu dah dia kapangiduan nami. Anggia matutu manuturi amat tadi bata terlumumi kanak hula nami. Nung amang aliyat kami dia matutu panggabian dia perkurasan. Di hami saluhuna terlumumi dia anak penehurian itu hatai. Ala ni ima di hamu pemusik nami. Jolo makatai mahami asa hupangido hami si pangidon nami. Songonon sa otik dihita sa luhuk na. Biasa tanaw taulahon. Dihuta taon ala nasada. Hasuhuto dohita. Dipinopar niya pungtay siya tuga padiangan. Dohot si Raja Sonang. At dia ado ang kanahumurang. Dia kaariani ng salpu. Asa marsipas haurat dame hita di bagasat ikyon. Songonima pakatayos siya kita. Inaroha sa ngonon. Inongon, siu ma inongon, baru jong-jok kodisi. Songonima harahi parman, buitong songoni. Da ihutobe man datong inganan na, songonima. Olo, asa tara pangido, si pangidot ta. Ang giat, mars pasaurat damai hita di bagasat tikyon. Asa sama sa luhu na, dia kakekurangan tadi hita ka namat tinuduho na marburu. Para musik nami. Alam nga dos rohan nami. Asa marsipa sa dami hami dia kanamar hamarang kedua kanamar tinuduhun. Ba majamang godang persaurani.
nibasan ni Tuhan na mga liatik di kami ibaga sa partikyano. Idorohan namin yan, di podahon na tutuan namin dito kami. Mula dong anak manggodang, iko pamulion. Adong buru manggodang, iko pamulion. Ala ni madilas ni rohan namin di baga sa partikyano. Molo, mangala pasu-pasu pardonga saripeon siya bagas joro dito hati. Asa gabi las rohan namin. Las rohani anak ko namin doho parumain namin. Ala nima di baga sa partikyano. Hatani na madua na madok iko memeo do anak di asa hadok magodong. Manang bohape di hami sadani rohanami di paparan niya upungi asabay majolamang di hami godang marmeme. Maulate mama. Jadi isong ni ma dihamu na natutuan namin. Talumo bima dihamu babat tuak kudo yang mak tuak ku. Kupasahat kami meme na uli meme na dinggan tuhamu. Siap kita na marhamarang binopor niyo puntay. Ang giya matutumar ningot tamu di hata ni Pastor Naking. Hata na uli, hata na dinggan. Na pinasaha ni Malimna. Ido asa ingot tamu. Di budai jala dito na hata ni di bata. Iko parjolo do. Bainom muna. Pilihan muna tu kuriyay. Baru pe asatu nasingna. Tu hamu amang permusik namin.
sa halima jalaman do di hami asa hata do siditiwi sokoni majolo pagiduan nami ama ala sisada suhu do hita di pinok parnyopu tatoga padiangan do si raja sona di bagasa partikian no pasahatam majoto hamuna boru bere nang ibebere nami Mula te matutu. Lagi nang udah madokot. Setabi kurang matutu bungatan na marlas ni roha. Ido tutu di lain nami do inang bau kami rojon buru bere bere na magkalason iman naman berjalo paso-paso parlonga saripeon sihat bagas. gabe mamang boru gabe Kami betong masalah roha nami nunga maroso tolai mulot pun kayak olah las ni roha naboy terpasat kami ba sa ituama nabanabay ita paso-paso na mersasan. matutu Jadi mulotong sangunopen don di haroro nami di hamuak kasimatuan nami. Mulo pong lolantangan bersoba naboy naro kami manobahamu wak kahula-hula nami di okailan ng baw ba las marohamu na. gabe Amang parmusik. Ning Roma kami buru bebere nang manubak kahula-hula nami ba na obarto si.
baganingin na iatas ni paningdingan. Horas mahita totong namarsi pa ring-ringan. So ni majolo hara nami. Siya kami hasuhuto tuhita sa luho na pinipinaw niyo pute. Talumobi madihamu. Amang boru nami na boru nami. Bere ng ibebere. Pabuahon na si Sadaulaw kita. Si Sadalas ni Roha di baga sa patikyanon. Ima din ang majalotua hita. Marhite di panguli ni Aka para mamuno. Ala ni makamang boru. Dohonon nami tuha muna sa luhuk na. Saya di tabay tuhat tama di hamak kagajang di umur. Di tabayak kapasu-pasu na marhite. Akan naniulan ni tangam muna. Dohonon nami sa kata ni matua. Paka din na hotang dito bak ni pardiditan. Manang tudihamu na boru nami bere do ibebere mangalaka. Mga luluingolu sa totong ma di pasu-pasu Tuhan. Si Doni ma jolo hata nami siya kami hula-hula umna. Si do buti mahami. Boha aka babatua. Buha sa hatan na mahita. Inama? Atong parmusik nami. Alang nga sa hatami. Marhata na uli. Marhata na niga mangulo po nakapasu-pasu na siya tuhatay. At sa na uli sa na dinggan. Dihami sa luhu na. Yun na marhula-hula boru. Tinahuin na mual tiyo binat tu panohatan. Bahay madihami si tiyo-tiyo. Las padomu manang tuha sa hatan. Ada dua gol. Horas. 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 Songoni madihita sa luhu na. Alas isada suhu dohita ikorapat dohita di sojong-jong. Nalaho. Majalo di haroroni hula-hula ta songoni ma hata siya kami suhut. Talumoy ma di hamuna ka na boru nami. Boru bere nang ibebere. Songoni ma di hamuna hula-hula nami. Hula-hula nami nanyabangan ima margalibong. Sudi ma doh robongan. Talumoy ma. Pasahat tayo ma hutulang namin dohot. Tulang si Hobing dohot sagala. Sudi ma hula-hula namin siya kami suhut paranak. Wolope parjolo. Hula-hula namin nanyabangan margalibok kujaw kami. Las mangihuk mahamu sa luhuk na hula-hula namin si Purina Sida. So ni majow-jow siya kami mulate. Asa siap si Wanon. Halo. Ya muka. Guru namin sa lamu harus present. Kalau hamu isian no jawab harbobin. Horas madira jado rombongan saluna. Horas masalah na dang karbongan. Oras naman boru.
tulang. Bersikeseran kita, bergeseran. Iya, tambah isa. Aku lo mata, bersikeseran. Oh, rasa makan tulang. Oh, rasa makan tulang. Geser, geser, ya. Geser. Geser abuso, geser abuso. Geser abuso. Oras mani opung namin. Opung guru, opung guli. So, lima na tulang namin. Hula-hula namin sa luhuna. Kalubungan ka na tulang namin. Oras mani hamo sa luhuna karubong. Bersikeseran kita, so, bersikeseran. Yun ba? Tulang namin si Obi. Rombong at salud. Sa mula sino parsong mo. Tungan ibagas ni udah ulat tamar galibok. Dang pala manotor hita. Sesuai dohot pakatayota. Alay si dohonokku. Babuan ang jupak kita doh hula-hulay di bagas salas ni Roka. Tukulang marsa babutipe itempat. Tabay ma, songoni ma pasangapon na sida. Para musik nami. Jong-jok kita suhut. Jong-jok kita suhut sude. Sude hita suhut. Jong-jok. Omma adalata pasangapon na sida marhite di parsosong ngota. Alanda pala hita marsoba nalaho madaboton na sida dia kabak kata yoni. Alay on roba soba para sangapon na sida do. Songonima tuluha limulak kita baru horas songonima. Bye mamang bye. Bay mamang hasahata do siti tuy. Dari itu. Horas. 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 Kita be ngata jari anak kota. Nalahu pirinyanjing. Naroha. Pabulak kamu majalo tikar hudulan ni rajai.
Mangulong man sa tokit. Olo. Asasong. Hino. Tok nama hero Hiro. kami. Ah, ini hida. Kita suhut. Olo. Sama lepa do pedi. Olo, do purai. Olo. Pastor Iben at Kiede Hotel. Kau aku itu jangan berdua. Kita berhabaran. Suhut. Baru bere. Sada lagu do berita sudah. Udah ketinggalan. Itu. Olo. Udah ketinggalan. Ulah sariot na bala di bengan, kita ko duhan. Olo. Kalau majalang pedaulah. Ona madonna pugare, doma mekel doma susah, una pehita bersirah. Tidak berkurona.
koma dengan kuita dengan bantuan pengibaan semua nama kebahagiaan aneh hasuduman Ikaw komaromanku ikaw dengan bantuan Ibahin na tong refrain na mangilik. Olo. Ido. Ido nasabog. Una sa nga putus. Ido. Alam nga say lagui tuhita suhut buru bere ng ibe bere. Iro jolo berang tulang ola Patinggal hopel jadi tiga na. Asaro na
tidak Tuhan kita berhobas. Sekolah Berhobas asa bersiap kita. Bersimpulan non. Dengan ibadah kita persimpangan rohani kita. Kita bersubangan non. Siapun kasungguhan non. Bersuang. Bangulan Huria. Bangulan Huria. Siapun dijawab kasungguhan. Bersuang. Siapun dijawab kasima. Tuhan kita berhobas.